Истори йийцур ю шуна. Цхьа накъост Африке вахана хилла. Шен Африке дӀавоьдуш волуш, когах копьё яхана, слон лакхавоьллуш. Делахьара иштта Ӏаддитийла ма яц аьлла, оха тӀе а вахана, когах яхана йолу копьё хьа а яьккхина, цуьнан цхьацца беций дарба а дина, ког дӀа а бехкина, и слон тарина кхо. ТӀаккха цига цӀа а веана, Африке цӀа а веана, 10 шо даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, 10 шо даьллачул тӀаьхьа, 10 лет спустя, Москва ваханара. Москвахь шен гӀуллакхе вахана, Москва лелаш волуш, цхьа цирке волуш иза. Делахь цирке ваха везаш аьлла, цирке ваханара. ТӀаккха шен чохь зритель шуьга вахий, гуттар шен цирке хьожуш хилла. Обезьянаш хьадогӀуш хилла. ТӀаккха медведаш хьайогӀуш хилла, тигерш хьадогӀуш хилла, шайн церемони хилла дӀайоьдуш чохь. ТӀаккха тӀаьххьара слонаш хилла-кх. Хьадаьхкина шайн чу. Сцени тӀе хьадаьхкина, тӀаккха царна юкъара иза хьа слон дӀа а иккхина. ХӀо зритель ши юкъе волу хӀара накъост волчу агӀор хьадоладелла-кх. ТӀаккха хӀокхунна гонахь болу нах кхерабелла дӀасабевдда, хӀара ша волччохь лаьтташ хилла. ТӀаккха и слон хӀокхунна тӀе а деана меллаша, хӀара ша волччохь лаьтташ хилла, хоботца шен, хоботца къевллина, хӀара мара а воьллина, хьала а айбина, лаьттах тӀе, эцу накъостий кора тӀе аьтту-кх эцу слоно. Короче, вежарий, и слон ца хилла. Салам алейкум. Подпишись на Инстаграм. Мы рады каждому подписчику. Самые свежие чеченские новинки тут. Баркалла шун. Я вижу, что там на нас добавляются. Адик йойла, берзлый.